joo , Rafs , täna me oleme siis tagasi Minecraftiga , jee . aga no siin nagu näha , ma olen natukene meie maja arendanud , tegime meile väikse kartulikeldri siin . siin on veel üks kartulikelder ja värgid-särgid . eriti , no ma ütleme nii , vahepeal sain surma ja värgid-särgid , aga no see ei ole oluline , et kas ma üldse surma või , tegelikult huvi sain ka surma , et tegelikult ma tegin nalja , ma lihtsalt tõmbasin teile tünga praegu , et jää , uskumata jää , okei , davai , mängime edasi , põhimõtteliselt nagu näha , siis ma panin liiva meie maja ümber , et saaks kaktuseid siia panna , sellepärast et öösel kahjuks tulevad sellised väikesed värdjad , kes arvavad , et nad on nii head ja et no jaa , davai , mängime edasi , vahet ei ole , vahet ei ole , mis . jah , mängime siia edasi , vaatame , mis siin siis saama hakkab , et lähme välja , meil oleks koali vaja , et lähme võtame natukene seda , et ma ei näe eriti , mis siin meil nii väga suur probleem on , et jaa , lähme siis otsime . What the fuck? Okei, nii superkaud siis meil siin. Okei, jookseb jälle kokku. Vaat ei ole, mängime edasi jooksuga. Okei, mida meil vaja? Koali, nii. Nii, lähme otsime koali siis. Tegu on siis. Fuck you. On siis väga vajaliku ressursiga, et oodake siin väike soundcheck, nii kohe palju, kas see mägi naeratab meile, haruldane mägi, fuck yeah, see on see over 9000 või mis iganes, aga nii pakun, et siit me enam välja vist ei saa, kui üheks muutub siis türa motherfucking kaeben siin mängu tegija kohtusse reis, oi ütleme nii, et meil on nüüd siin suhteliselt sitad lood, sellepärast, et muutub ööks ja me oleme kuskil dungeonis ja põhimõtteliselt meil on ainult 20 tortsi meie pikäks ja 2 kivi ja meil pole ühtegi võimalus siit välja saada, sellepärast, et meil pole kivisi millega välja hüpata, aga no see probleem leeb kohe kiiresti lahendus meil siin, et bossidele see pole, kunnidele pole see mingi probleem, et nagu näha, ma olin vaikselt või välja saada ja nii, lähme siit väikest viisi välja, fuck you. Get out of my way, man. Fuck, kus kodu on? Ahaa. Nii. Nüüd oleme kodus. Fuck, meil on tegelikult 2 liiva vaja. Tegelikult kohe näitan teile Champion Visionit, et see on kohe. Vaadake. Leesip reis. Nii. Vaadake. Nii, sügab munad seos, sügatud seos ja nii, aga nüüd ma näitan teile Champion Visionit, et see on üks maailma kõige coolim asi, mida ma tean. Muidugi ma ei väida, et te tohiksite seda järgi teha, aga ma ei väida, et te ei tohi ka. Nagu kuulete, on meil siis tegu siin zombidega. Just nii, zombidega. Aga no, Champion Vision siis käib niimoodi, et natukene
No vahet ei ole, teemme sellega. Ahaa, nii! Dungeoni, kus te olete? Üks creeper seal. Noh, ma kutsun ne peeniseks, aga noh. Vahet ei ole. Okei, ütleme nii, et kui me siin niimoodi nüüd otsa alla lähme, siis me peaksime mingi aeg leidma ühe korraliku dungeoni, et asume selle kallale siis. Siit vaikselt vaatame aknast välja. Ja lähme mainima. Teen siis sellist trepisüsteemi meil siin, et see on kõige kasulikum, kui sa tahad otsa alla ehitada midagi. Leida midagi. Vahet ei ole. Shit, dude, jackpot. Fuck yeah, bitches! Aga nii, nüüd meil on vaja seda. Seda teeme siia ühe ahju, et mul oleks vaja peekoni natukene küpsetada, et siin siis nii. Üks siia. Fuck, nii. Lähme kohe cave explorima. Hõissa! Tavai, lähme! Nii! Ma sooviks, et mu makaron ikka niimoodi välja tuleks, et siis oleks kõik elu oleks perfect, et siis jälle leesip ja lähme. Okei. Päem kõik siia sisse. Ja arvan, et lähme nende vendadega võitlema. Muidugi mul oleks ette meitada farm. Aga mul ei ole plaanis seda nii pea teha, et ja vot nii on lood. Tegelikult võiks ühe asja veel ehitada, et teeme selle, et siis kui maa peale, kui päevaks läheb, siis ja võtame selle reha välja, mis selle asja on. Okei, kuraad, torch on vaja ja tõrvikud oli. Sita keema. Mulisema. Okei, nii. Langeme. Fuck. Mind ei huvita, et see update on viirus või bla bla. Okei. Come on. Kiirmi, ma tõn välja. Leroy Jenkins! Kas on vala? Fuck off, rei. See mäng on nii kõhune. Fuck, võtame selle kvaali ja kaame siit. Shut the fuck up! Davai. Miks see? Ai. Davai, läheb. Davai, läheb. Nii. Saime 6 kohali. Tänase päeva eesmärk on siis täidetud. Et siis üles ei saaks tulla.
Skeleton. Zombi. Okei. Nii, lõpetame episoodi ära, sellepärast et... Driveri. No, lõpetame episoodi ära, et siis tai. Järgmise korrani.